Mejuah-juah, senina Moria, i ja pe kita ringan. Mari dage sibenaken sermonta enda, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 165. 165 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu, sebab enggo ka kami temanindu. Ate kami ngorati kataNdu, hadirlah Tuhan, erkuasalah, gelah banci iantusi kami kataNdu sekali enda, guna tole icecarken kami man moria-moria kami. Ngerana dage Kam, kami enggo sikap mujikenca. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, ntah pe bahan sermonta i bas wari enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me i bas Pilipi 3 ayat 7 seh 11. Pilipi 3 ayat 7 seh 11. Bagenda kata Dibata. Tapi kerina si nai kuakap untung, gundari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Yesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus, enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken Undang-undang, tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekelengenNa, janah kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa, alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Si barenda. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi temanta i bas minggu enda, e me kiniteken ras pengarapen si paguh. Tujun, meteh maka kiniteken man Kristus si ngerembakken kita man Dibata, ras nulisken kesaksinna i bas erkiniteken man Kristus. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kiniteken, pengarapen, ras kekelengen isingetken Paulus si tuhuna e me pemere Dibata si pentingna kal i bas kegeluhen. Erbage-bage pemere Dibata, erbage-bage talenta si ibereken Dibata, erbage-bage kasih karunia, ntah pe bentuk lias ate Dibata. Tapi si pentingna e me keleng ate, kiniteken ras pengarapen. I bas wari enda isingetken maka kiniteken ras pengarapen si paguh e. Dua kata enda si seh kal pentingna i bas kegeluhen kalak Kristen, kiniteken ras pengarapen. Kiniteken ras pengarapen enda erbansa berubah kegeluhen kalak Kristen, erbansa berubah cara berpikir kalak Kristen, erbansa berubah perayaken kalak Kristen, ras erbansa berubah tujun geluh kalak Kristen. Jadi, senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga erbansa maka kita tetap nggeluh i bas kiniteken ras tetap erpengarapen. Enda me ateta si gargari kita arah Pilipi 3 ayat 7 seh 11. Senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i tengah-tengah perpulungen Pilipi si ipanteki Paulus mulai turah muncul ajaren-ajaren palsu Jahudi si nuriken maka pengajaren-pengajaren enda atena mbabai kalak si tek ku bas hal-hal si la payo, e me alu memuasken diri. Jadi, lit je semacam ajaren-ajaren si iakapna si penting kal, e me soal pemuasan diri. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Paulus tentuna terganggu alu litna, turahna ajaren-ajaren si papak enda, si lit i tengah-tengah perpulungen Pilipi. Em sebabna maka tole ipersingetina perpulungen enda, uga kin kenca ia jumpa ras Kristus, uga kin kenca turah kiniteken ras pengarapenna, maka lit perubahan si luar biasa i bas cara berpikir ras tindakenna ras perayakenna. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, lit telu situhuna tujun Paulus. Kenca ia tek man Kristus, kenca ia erpengarapen man Kristus, tujun si pemena e me menemukan Kristus, jumpa ras Kristus. Jadi, i bas ayat 7 ndai ikatakenna, "Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus." Kenca ia menemukan Kristus, kenca ia jumpa ras Kristus, e maka enggo berubah kai si iakapna penting. Nai untung iakapna, ope denga ia jumpa ras Kristus, tapi genduari e enggo kinirugin iakapna. Jadi, jelas kal ikatakenna, "Kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus." Jadi, labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandaiku kerna Kristus Tuhanku. Jadi, si iakap Paulus selama enda penting, statusna sebagai ahli Taurat, statusna sebagai kalak Jahudi, e kerina status masa lalunya. Ras alu tegas, Paulus ngatakensa, "Si nai kuakap untung, tapi genduari kerugin kuakap." Erkiteken kai? Erkiteken enggo kutandai Kristus e. Jadi, aminna pe Paulus ikucilken, aminna pe Paulus ipenjaraken, aminna pe Paulus menderita erkiteken Injil, erkiteken Kata Dibata, la ipedulikenna e, la ia nggit surut, la ia nggit murtad, la ia nggit nadingken Kristus. Erkiteken Kata Dibata e, Berita Si Meriah e, e iakapna gegeh Dibata si menyelamatken tep-tep kalak si tek. Jadi, enda palasna maka Paulus pang melepasken kerina potensina guna meraih kegeluhen i bas Kristus. Jadi, Injil e gegeh Dibata. Injil e kekuatan Allah untuk menyelamatkan manusia. Jadi, e me maka kai pe ianggapna kerugin adi rimbangken ras penandaina kerna Kristus e, rimbangken ras kiniteken e. Jadi, kenca ia jumpa ras Kristus, e maka tek kal ia, tek kal ia, maka turah me pengarapenna. Ras kiniteken Paulus e erbanca tehna kai si penting i bas geluhna, tehna kai si penting i bas geluhna, e me jumpa ras Kristus. Jadi, lit sekalak ahli psikolog, gelarna James Dobson, bagenda nina, ia mengingatkan bangsa Amerika Serikat bahwa jika mereka melepaskan Yesus, mereka akan segera meluncur cepat ke ambang perpecahan keluarga, kehancuran negara, dan bangsa, nina. Adi itadingken Yesus e, nina James Dobson enda, maka berarti kita akan segera meluncur cepat ke ambang perpecahan keluarga, negara, ras bangsa. Ya, bage nina man kalak Amerika. Jadi, penegasen enda penting, maka kita pe situhuna labo banci nggeluh tanpa Kristus. Labo banci nggeluh tanpa Kristus. Jadi, adina Paulus kerugin kal akapna adi itadingkenna Kristus. Kai pe la banci ibandingken ras Kristus e. Jadi, kita pe banci ka me enda rukur-rukur Moria enda me kin. Kai kin siakap genduari si meherga? Kristus e, teh jabaten e. Enda dekam paksana mupel, ne musyawarah, deba pelantiken. Jadi, e kerina berbicara soal pengurus. Mana yang lebih penting? Jabatan atau Injil? Jabatan atau Kristus? Jabatan atau Kata Dibata? Adi Paulus itadingkenna jabatenna, ahli Taurat, orang-orang terkenal, orang-orang dihormati, e kerina kuanggap sampah, e kerina kuanggap kerugin ibandingken ras penandeku kerna Kristus nina, ibandingken ras Kristus si menyelamatken ia, ibandingken ras Injil. Maka kai pe ningen, Kata Dibata e kuakap si pentingna nina, kai pe ningen Kata Dibata e nge kuakap si pentingna. Jadi, tentuna kita pe lebih penting siakap Kata Dibata e, kebenaren e, asa jabaten e. Ola kari jabaten e siakap penting, dahin e lo siakap penting. Jabaten e siakap penting, Kata Dibata e, kebenaren e lo siakap penting. E maka untuk mempertahankan jabatan, ilanggar pe Kata Dibata, la ka siakap dalih untuk mempertahankan status, gelah tetap eksis, gelah tetap ihormati ras si debanna, la pe bagi Kata Dibata kal dalanken lo dalih, gelah ersada arih, kam lo ka pas e. Jadi, gelah idah kalak kita mampu memimpin. Maka dalan si apai pe silakoken, dalan si la ngena ate Dibata pe silakoken, sebab mbiar kal kita, adi lang ningku kari man anggotaku e, ceda ukurna, padahal kueteh nge la benar, maka kuikut-ikut me enda anggotaku, misalna, kuikut-ikut nge enda temanku, kita kan ceda ka kal kari atena, rubat ka kal kami kari, lanai ka kami kari siangkan, maka la pe bas kebenaren e labo dalih. Bage ka mon-mon ateta. Tapi kembali kita, Paulus, kenca ia jumpa ras Kristus, ilepaskenna kerina. Ilepaskenna kerina kai selama enda si ianggapna kebanggaan, kai selama enda ianggapna popularitas, kai selama enda ianggapna banci ia ibahan kalak memuji dia. Lepaskenna kerina, lepaskenna kerina erkiteken perjumpanna ras Kristus e. Jadi, kenca enggo menemukan Kristus, e maka si deban-si debanna ianggapna sampah, lanai penting. Ya, jadi soal kekonian, popularitas, jabatan, ras si debanna. Ras bagi kata sekalak psikologi ndai, Kalak si ngelepasken Kristus berarti dia akan segera meluncur ke kehancuran keluarga, meluncur ke kehancuran keluarga. Lit kin kalak Kristen melepaskan Kristus? Melala. Adat akapna si penting, aturen akapna si penting, ntah pe jile-jile akapna si penting. Jadi, orang yang melepaskan Kristus akan segera meluncur menuju kehancuran. Metengket kita kerna si e. Tole, kai si erbahanca maka Paulus tetap megegeh i bas kiniteken, megegeh i bas pengarapen, e me ia memahami Injil secara total, ngangkai, nandai Kristus secara total. Jadi, Paulus memfokuskan diri man Yesus. Yesus si enggo mate ras keke i bas wari peteluken. Yesus si enggo mate ras keke i bas wari si peteluken. Jadi, Yesus si enggo mate e ras si enggo keke e mengampuni dosa kalak si tek man bana, ras tole pe si paling menarik, Paulus labo ngadi tupung ia ndatken pengampunen dosa, tapi terus ia erlajar kerna biak-biak Kristus. Terus ia belajar. La akapna puas, la akapna puas adi nanggo, ia enggo alemi Dibata dosaku. La akapna puas terjeng si je, la ia ngadi terjeng je ngenca, tapi tole erlajar, erlajar ia terus kerna biak-biak Kristus. Jadi, erbage-bage biak Kristus, tapi sada si paling khas, e me keleng ate, kasih, enda me biak Dibata si paling khas i bas diri Yesus. E maka Paulus tole erlajar ia kerna nerapken keleng ate Kristus e. Jadi, ia memahami Kristus alu benar. Lit i je biak-biak si istimewa, salah sada e me keleng ate. Jadi, keleng ate si luar biasa i bas Paulus, sipat guru agung, seh maka kehadirenna berdampak man kalak si deban. Kehadiran Paulus berdampak man gereja erkiteken keleng atena. Jadi, keleng ate si lit i bas ia, erbanca ia nggit berkorban guna perpulungen. Erbanca ia erdahin, melayani, bukan mengharapkan upah, tapi ia mengharapkan Injil berkobar-kobar. Enda me si ilakoken Paulus erkiteken kai? Kinitekenna ndai, kinitekenna ras pengarapenna. Ia erpengarapen maka kerina kalak si tek e tetap tek, megegeh, setia man Dibata ras dem keleng ate. Maka kita pe selaku kalak si tek ras erpengarapen, maka berdampak kita man sekelewetta, kita pe harus ka lit keleng ate i bas kita, lit kepedulian i bas kita gelah semakin berdampak man sekelewetta. Tole uga maka Paulus banci tetap erkiniteken ras erpengarapen, erkiteken ia enggo mencapai tujuanna. "Sada ngenca sura-surangku," nina ndai. "Sada ngenca sura-surangku." Ikatakenna ndai i bas ayat 10, "Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kemulianNa." Jadi, i bas kematenNa. "Alu pengarapen, maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku bas kegeluhen si rasa lalap." Sada ngenca sura-surana, ikut ipekeke i bas si mate nari ku bas kegeluhen si rasa lalap. Jadi, uga maka seh ku bas tujun e, ikatakenna ndai, "Gelah kutandai Kristus. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah aku ikut ngenanami kiniseranNa." Kutandai Kristus, kugejap kiniseranNa, kugejap kuasa kekekenNa, ras ikut aku ngenanami kiniseranNa. Bang Paulus ngatakensa bage, "Sada ngenca sura-suraku gelah kutandai Kristus. Kenca kutandai, kugejap kuasa kekekenNa. E maka ikut ngenanami kiniseran radu ras Kristus e." Adi ngerana soal kiniseran, ya seh kal biarna kita jumpa kiniseran. Seh kal adi banci min sihindari kerinana e guna ndatken kiniseran. Jadi, adi ngerana kita soal pikul salib, mungkin bergumul kita. Guna si e, adina pengurus pe kita, adi sitik mesera, la reh. Sitik mesera, ada. Sitik kal je ngenanami pergumulan, aku la banci. La lit je pengorbanen. La lit je, ya, kepake. Pokokna aku la banci, aku la reh. Lit ka dahinku si lebih penting ras si deban, si debanna. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhan, luar biasa Paulus. Tujunna e me ikut ipekeke i bas kematen Kristus nari. Ikut ia keke radu ras kekeken Kristus. E tujunna. Jadi, untuk seh ku je, ia harus ikut ngenanami kiniseran Kristus. Jadi, kita pe ula ka, ya, kekeken e ngenca kita mericuh. Mati bersama Kristus, lo ka kita nggit menderita bersama Kristus, lo ka kita nggit si ntabeh-ntabehna saja ateta rusur. Tentu labo bage si ngena ate Tuhan. Tentu labo e tujunta, tujunta bangkit bersama Kristus, nggeluh i bas kegeluhen si rasa lalap bagi Paulus ndai. Jadi guna seh ku je, pikul salib nina, persilahang diri. Pikul salib, persilahang diri. E maka seh kita ku bas kemenangen nggeluh ras Kristus. Jadi senina Moria i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, uga kin kalak si erkiniteken ras erpengarapen si paguh? Tentu, kinitekenna ras pengarapenna erbanca berubah cara berpikirna, berubah cara pandangna, ras berubah perayakenna. E maka ngasup Paulus ngatakenca, "Si selama enda kuakap untung, e kuanggap sampah. Si selama enda aku ipuji-puji kalak, e perayakenku, e kerina kuanggap sampah." Adi ibandingken ras penandaiku kerna Kristus, adi ibandingken dengan Injil, Injil yang lebih penting. Ras si peduaken, Paulus fokus ku bas Yesus, si mate ras keke i bas kayu persilang nari. Jadi ertina, la terjeng Dibata enggo ngalemi dosa, tapi pe tole ia mencari karakter, sifat-sifat Yesus, ras ia menemukan sifat Yesus e me keleng ate, ras e ipraktekkenna i bas geluhna. Ras si peteluken perayakenna e me keke i bas kematen nari. Guna seh ku je, ia harus ikut menderita ras Kristus. Kenca itandaina, kenca igejapkenna kuasana, e maka ia siap menderita guna Kristus. Mari dage, muat bagin kita selaku kalak si erkiniteken ras si erpengarapen siap menderita guna Kristus, e maka la kita jungut-jungut. Amin aja lit penderitaan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu sebab enggo ka begi kami katandu. Pasu-pasu dage kata enda, gelah banci nambahi gegeh si mbaru kami. Bas gelar Yesus reh kami man bandu. Amin. Mari sipepulung ka persembahenta, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 425. 425 ayat si pemena. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiateken-Na me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingken-Na kita isampati-Na. Malem me ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur bene me kebiaren, tading me kekuluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salang. Mari sibengketi doa persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami sebab enggo ka kami temanindu seh i bas paksa enda. KataNdu enggo ibegi kami, e maka Maka pasu-pasu ras pe persembahen kami enggo pepeluh kami, alukenndu gelah banci pakeken bagi si ngena atendu saja. Tole pe ertoto kami, Tuhan, kerna senina turang kami, i ja pe ia ringan, si paksana lit i bas keadaan kurang sehat, Tuhan si pepalemsa, Tuhan si ngangkatken penakitna, terlebih kepengurusen Moria kami, tetap bereken gegeh kesehatan ras piga-piga minggu enda. Kami erbahan pelantiken, erbahan musyawarah, Tuhan tetap si hadir, gelah musyawarah ras pelantiken kerina banci erdalan i bas alu mehuli ras pedauh Kam COVID-19 i bas kami nari. Mekuah atendu Tuhan, tetap pasu-pasundu kami kerina. Alokenndu pertoton ras persembahen kami, bas gelar Yesus reh kami man bandu. Amin. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta lagi ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kami. Ola min kami ibawa Kam bas percuban, tapi olai kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bagenda me PA Morianta, sermon PA Morianta wari enda, Dibata si masu-masu kita, ras Dibata ka si pejumpaken kita i bas wari Minggu si reh. Bujur.